Tana, Tana, bibirnya merah amat pakai apa, Tan? Mana? Bibir lu dandan dulu ya, Tan. Bibir. Iya. Saya abang agak lihat ya, Bang. Itu Lah ini kebeler ini, Bang. Kebeler. Ki, lah bibir berdarah katanya merah banget. Gue kata kali lipen, gue jadi ngenyot darah. Sebel banget ngapa aki-aki pakai kolokan. Ya sebel, saban malam lu dideketin. Ah. Deketin dong, Bang, rasanya tidur iseng. Iseng. Emang rumah kosong. Ya kali kalau deketin abang mah ada hawanya. Nih sekarang begini nih. Hmm. Si Mali nih lu kudu nasehatin anak kita. Mali. Si Mali. Lah emang dia ngapa pakai dinasehatin? Ya kan kudu urusan bakal nikah mah nanti kudu ikhtiar kemana kemana. Emang punya duit kayak orang-orang? Ya ilah, pakai anak diajarin begitu, Lah. pakai disuruh nasehatin ngomong begitu. Eh, biar punya pikiran lah, Bang, abang udah tua. Ya kok kalau nggak punya pikiran lu kelaparan, Tona. Ya. Ya, pakai anak disuruh nikah lah, apa enggak kita lah? Lah, kan abang lupa ya? Kenapa? Lah emang kita udah ke rumah Amil. Ya. Nah. Lupa lu. Iya. Ya, lu makan baru 7 bulan. Lah makanya abang gua apa ini saya Mali udah jogrok begitu kan belum nikah kita juga. Itu kalau si Karin dia kemarin Hah. nyuci aja dia. Ngeliatin, iya nyuci beras apa nyuci apa ya? Yang dipakein bakul. Iya. Gadung. Lah gadung disuruh kelenger gua makan gadung. Nya, Nya, Ya, Bang Malik mana sih? Bang, Hah? orang mah ya, Bang, ya tuh kalau baru, Bang. Iya. Rumahnya laki pergi gak pakai ditanyain ya, Bang, ya. Ah, ya namanya orang baru. Kita juga kali ya lagi kemarin-kemarin mah begitu kali, Bang. Lu kapan gua lelepin? Mati, Bang, abang kalau ngomong. Nanyain siapa Neng Karlin? Laki saya, Bang. Si Mali. Indoy. Indohoy. Indoy. Indohoy sama siapa? Indoy. Ya, kita gue jedodin nih. Indoy apa? Ngomong sebadu jeblak aja. Kalau Indoy apa Indoy? Indohoy mah itu yang berdua-berdua sama cewek. Oh, yang belah kelapa. Buset. Belah pala abang kali. Bujung. Lo ngomong di depan mantu Indohoy. Lah emang apa Neng lu nyariin si Mali? Tadi kan pengen ngopi, Bang. Lalu? Udah di, ya ilah pakai lagi. Udah diutangin kopi, ono udah diseduhin kopinya. Ya, itu kasih aja, Neng. Udah ngutang, Neng. Nya. Nah, emang kopi yang kemarin udah habis? Habis. Abah lu emang olok. Lah, Lah kopi bukannya diuyup, diseduh pakai air, abang mau diuntut. Gila gua kalau ngopi pakai nguntut. Emang sih gua lagi ngidam apa? Ya kalau nggak diuntut gua, Bang, masih ada itu. Bang, Bang. Hah? Saya bagaimana ini ya? Lah lu mau lu bagaimana, No? Nyi? Bukan gitu, Bang. Bu, saya udah 2 bulan rasanya ini. 2 bulan apanya? Perut. Lah, Bang, Penting kali mah, Bang. jangan-jangan bendung kali, Bang. Udah 2 bulan, Neng. Iya, Bang, rasanya sih. Bukan apa-apa 2 bulan mah. Lah gua lagi sama malu 7. Kok begitu sih, Bang? Ya. Bang, yang disebut kacang kagak buang lanjaran mah ya, Bang, ya. Iya lah kacang kagak buang lanjut. Itu nurunin kita itu dia, Bang. Ya urusan begitu mah toh kagak pakai nurunin. Lah kita kan udah 7 bulan kita juga. Itu kemauan masa. Nah, Sampai kayak setrum pakai ada masanya. Ya, Bang. Bang. Lah gua disentak-sentak gue ya. Abah sih romanya girang banget. Suwe lu, ilok mangap dua empang. Rain grame 200 kalau nggak buras. Udah 2 bulan, Neng. Iya, Nya. Saya rasanya malu dah. Deh, jangan pakai malu-malu, Neng. Emangnya lagi pengen rasanya ngundang-ngundang cucu, Neng. Emangnya pengen punya cucu? Lah emang pengen banget nya punya cucu. Ya jadi kalau begini sih dah. Jelas, jadi Neng gue udah dua mah. Iya enggak? Lah, aki-aki rumahnya demen banget rumahnya sama mantu juga. Sama nggak ketemen. Lah itu nggak mau makan di depannya mantu. Lah, pengen kata resep itu. Gue masa mantu masak gue nyambel. Abah. Kagak mau dijadiin sambal mulutnya, Neng. Iya biar gue mangap aja ya kayak gumo. Si Mali mana si Mali? Lah, Bang, ono Mali bawa apa nono? Wah, ini nih asik nih. Makan besar nih. Lo belanjaannya. Makan besar nih anak gue nih. Alen? Ya. Loh, Abang kemana aja sih? Kenapa wajahmu bermuram durga? Dia, dia. Dia, dia. Kenapa kau sayang? Hmm? Nggak apa-apa. Rupa-rupanya engkau merasa tersakit. Iya. Sakit pakai ter. Cobalah kau jawab. Aku kan baru saja tiba. Hah? Dari tadi nungguin abang, abang pergi nggak bilang-bilang.